parayta dire sa Sitio Burlas, Barangay Lagtang, Talisay City. Team na ni Clark Saddam og ni Ruiz kontra sa team la ni Diso. Kyle og ni Re. Tuara gilaras na ni Diso. Out ball, side out. O serbisyo Kyle, igual 0 pa mga kaibigan na atong score. Tuara laras na ni Re. Tuara sound pa. Gipusdakan ni Ruiz. Ruiz again. Kuha pa ni Clark na riskilid. Tuara Lobo Timbring Diso. Gilambahan ni The Black Mamba. Tuara pukot na ang tira ni Ruiz. 1-0. Ono siro kini para do serbisyo Kyle Timkang. Tuara Diso milaras agitubag ni Clark. Out ball. Dos 0 na. Tuara Lobo gihatag ni The Black Mamba. Gilaras ni Re. Kuha pa ni The Black Mamba. Tuara Diso. Ay pukot na naman. 3-0 na. 3-0. Kini serbisyo Kyle para 4. Clark Torre. Tuara The Black Mamba. Tuara padpad na si Diso. Ay pictos ni Re. Sus. Wa makuha ni Saddam. 4-0. O kini para 5. Clark to Kyle. Gilambahan. Tuara pukot na naman. 5-0. Kini para sa serbisyo Kyle Timkang. Agay si Saddam forever. 6-0. Change court. Size 0 ang atong score. Size 0 kini serbisyo Kyle Timkang para City. Re may pabuto tuara. Babag dito si The Black Mamba. Gilaras ni Clark. Sound ni Diso. Nagbinumbahan ang mga kaibigan. Tuara counter attack ni Kyle. Di madawat. Side out. Serbisyo The Black Mamba. Diso lubong at timbre. Tuara gitok mo di sa dampitay na si Kyle Timkang. Score 1. Size. Size kini para dos. Serbisyo The Black Mamba. Tuara. Net bag. Side out. Size kini para City. Lobo. Diso mi pabuto. Bikila tiraha oy. Good item. City 1 na. City 1. Kini para 8. Riz. Kuha ni Saddam. Tuara gihandos ni Riz overhead sound ni Diso. The Black Mamba mitira. Tuara The Black Mamba agin. Tuara kamang-kamang na si Re. Waka purma. Tuara counter attack. Wapa kabarog si Rigi. Lambahan na ni Clark pero nakuha pa. Suhod pa dito sa overhead. Side out. 8. Ono. Balik ko na ba? Ano po kayo 23? Ipuno na 23 to. Nga niya. 8 no. Kini para 9 serbisyo Diso. Para kamang na si Clark. Tuara. Naglumba na din duha. Ngigantirang Re oy. Pinalatay man. Si apilog YouTube. Ulo na score. Pinalatay-latay man. Yung apilan. Kini para Jis. Score again. Change position. Sila si Saddam o si Ruiz. Jis 1 na. Asan na? Kini para sila serbisyo Diso. Wow mo sinta na lang. Tugnaw ni lugar ha? Kyle Tuara timbre overhead. Sound ni Clark. Gilambahan ni Kyle. Kyle again. Tuara. Pukot. Side out.
Ono Gis. Kami. Bachay. Score. 2 Gis. Puno na bachay. Wala lagi matitingin. Servisyo na game breaker Sadam Forever para 3. Wah, gilatos na dito bangga si Tweog si Kyle. Pagan pang sibilyan. Igos po sagak sa ulo. Igos po sagak na nagngutkot. Igos kilid eh. Uli ibayan ni kang ri ko. 3 Gis. Jag. Kini paraon sa servisyo Re. Nagplano sa saon. Re again. Tuara gibutang sa overhead. Over na bakod kaibigan. Hindi katuhon. 3 Gis lang gyapon natong score. Servisyo na Black Mamba. Para 4 na Black Mamba. Milupad. Gi-countera ni Diso. Tuara. Yes, score. 4 Gis. Kini para 5 servisyo na Black Mamba Diso. Out ball again. Una magkuyong mga jikas eh. 5 Gis na. Kini para 6 servisyo Ruiz again. Kyle overhead. Kuha ni Clark. Mga kaibigan tuara. Gibuyukan na ni Clark Timkang. Gipunan pang Diso. Wala. Girakrakan ang kontra. Pero may baos pa. Tuara Lobo. Allah. Gikulatag mayo. Inside job kayo. Side out. 5 Gis kinip para 11 servisyo Kyle Timkang on the way. Ray to Clark gibagnusan Diso. Over na bakod. Una jikas magkuyong eh. Gaya kitong 5 Gis kini para 6. Tuara mitog pa sapa. Anods baha ang bola mga kaibigan. 6 Gis. Kini para City. Paita ni Loy. 6 Gis 4-point lead sa team la ni Diso. Kyle Timkang og ni Ray. Among Bundak ni Sadam timbre. Sound ni Ray. Gilatos ni The Black Mamba. Kuha pa ni Clark dito. Berid gitubag ni Kyle Diriskilid. Wala. Aksyon naghibat ang team la ni Sadam Forever. Pero nakabalik og porma mga kaibigan. Tuara overhead. Tuara padparan ni Clark. Gilambahan ni Tuara iyayay na si Sadam Forever. Namuram sa natong na timbre dam. 6 Gis. Kidney para si servisyo Diso. Ayay. Kri. Tuara sa sentro. Kuha pa ni Sadam. Tuara. Ibuwa ka ni Clark. Out ball. 11 na. Kini for the win na ang team la ni Diso. Kyle Timkang og ni sakita tong lamba bali bukog ni Clark. Yata rin ako mga bulan. Hindi musot. Daog na ang team la ni Clark Diso og ni Ray sa atong game 1 sa atong taparay dire.